Perangki abitung korte tumpan ini tu naya fateng ben kebang pot la saya hok lo la bangso perangki mai along ke phap konolam theke pulang li thani ken lo la se la bangso ajai mek ke la ke pu nili tu mat sinat flex skater do lo ingdeng ko ra ke thom hem ko rani ke talon la bangso ke talon lo ajai mek ke la poson hello pani nia farman si nili tum pathik kon lo pani nia farman ke lalo ke chengsi mati jong niphai ingkoi raisi ada porfai troxi pen si chengpo lake tiri kamamai lapen sancho mamai tum ambong kacetong lapen ba jiner cap mate porfai ner cap pen porfai sir cap an tiri amai tum aphan kete lapen puthot ban thu ko porfai sir cap lake lang kiso kijun lapen puthot ban thu ko porfai crazy pen porfai crazy ra chitim an arsikjit abang phu mai labang ke ladak lopson si angdeng bi pon lo ke chengsi lake tiri amai bang pudoan hini lake tiri kam amai bang pudoan ke thom lake habar amai mai fu lapen kongchun bang lapen fort mate ingdeng pli chokamar amai mai fu lapen kongchun bang lapson thosi arni gansam mate arni tilia porfai isi lake krungching sai mai chengpon po halabang so krungching sai long athipi gen pon lake lalo karbia nim lapen karbia jutang right komma putha lapen hini ke lalo karbi kurusar duan kenang shot alam kachethan kachimun lapen kethom mangke lalo karbia nim kepang tangji aputha halabang so kachethan kachimum mate krungching sai mai long aluhi sar po sar man tuing ki dobang pu Dr. Dharam Singh Teron alang lina chitong nunji lapen alang liari sangho kanjang terak lapen lason taksi chupha pangjang aluhi nang chitong nunji lake mai fu lapen kongchun bang KKCA KHYC Rasingja Song KHA KHAA KHSA KHYA ajai mek lo mang chitong dudik po aluhi amana peng pen lapen puthot wang thu po niphai ingkoi rahini ki jotsi mate andung ki tiarni ason lo halabang sorni bangke ada porfai phoben bangke kursa atum chinglu chingthi lapen duwan kebar lason thaksi porfai troxi lapen porfai ner kepan lama kangthur lapen wang thu po porfai ner kep lapen porfai kepan sekar pli lapen wang thu po porfai Cap pen porfai Christian sari bidai porfai Christi lapen porfai Krehinian ratamai pi lapen ratamai pidet porfai hini pen porfai plian coran kicu lapen wang thu po porfai 5 mate pho pen porfai ner kepan ludu kleng sarpo pen longdu kleng sarpo lun kanamalin lapuson si ilitum la bangso ninia farman hempurani along kedeng pona jai mekke la anhelo la si puthot nili la bangso sayang deng long rat along hir jume la pen kirap ka chhang putha ithi thini pathan je phansi hempu darbar mate habar amai tu ke hai can singing ti alang phansi apo suru parpelo Asini hawar mai, hoi pen kipu dunia lam ke kacang dunia lam tiklap di halo. Ini itu program melota pinang ampilelo. Sita orang gambura, lapen sorgeri gambura, lapen songlong doan itu dengan itu hantar. Sita me kanane ke lele dan sita me kalang itu dokok taham ini, hasilnya news long. Kan lang cetan semua soalnya nanti tahun pun pasti atau kau pun tame ni tu mahun pensiun rela lapen an ke klempon bonglo pen prai ke
50% ansi non ansi tangsola si an kecun pondok si itu dalam meralong hem kumukrang Ripson Committee pen nang chok khapona te nang litum media person tum ke wang apot nang litum paningat long pen litum hem kumukrang mate hem purani Ripson Committee dalam mera ahin pen nang tum suri-suri akiru pilo pini nitum labang so press meet along dili methang matke Ripson Committee amai pulo lapu bang kotom terang arang like Ripson Committee long akong chun bang lo lapen hapu anathu bangke alang limen ke kensing tipu alang like lasu dalam ra hawara mai long amai pui lo lapen hapu bangke nitum Ripson Committee long public city lo alang limen ke Robinson killing lo lapen puo bangke alang di nitum Ripson Committee long a members lo Robertson Timu alang like pada alang like thanbang halo lasi pipot si nitum pini laso media nang kahanang kokma labangke nitum karbiang lo madang pilong pen ningkane sek pen nitum hemku mukrang lasinja kacithok mane hempuarani sini tum pam hok lo peneng bangke indeng ko raget thom kipleng lo la bangke ni tum dak dalam mara aha walong si pado ponpu laben ani bangke ing tarik ing ko raisi laben tarik ing ko rahini Desember ciklo lo lasi kadok awe angdang pi karbiang long arat doan sampai nangkaci tongunji nangkaci torunji lapen alir alon kadom kadi nangacirap nangkaci torunji pan itu labang so Ripson Committee hin pen kithe kiding doan lapen song long kiklema tuman lapen thorom long kacing hon gorde lapen injir sarpu pan itu laso nang itum atudi pensi ni tum pacini lo phai lo laso ki pha pan si pini labang so press meet bangke ni tum mahin pen kepan ni ponik lo nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta